Mga baretang balansyado, daing pigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Pilipinas, good morning po sa Indogobo. So yapan DCGB, Bareta alas 7. Ako po si Henry M. Kasabay ko po si Jasmine Baloloy. Good morning, Jasmine. Good morning, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Ngunyan mga tugang sa headlines kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal, turnover kan 20 emergency response motorcycles. Asin iba pang kagamitan sa PR5 pinanginutan ni DILG Secretary John Vic Rimulya. Unified as in whole of the nation approach sa pagresponde sa mga emerhensya, tinauwanin doon ni DILG Secretary John Vic Rimulya. Measles, rubella, vaccine, ligtas sigon sa Department of Health Senior Health Program Officer Marie Christine Therese Nolial. Ligao City Mayor Fernando Gonzales nagtutubod na nasa laogan si Semakan Aleco kung nata dai makabangon asin makabante sa pagkaonin serbisyo sa mga konsumidores. Mientras tanto, sa lado national, tax exemption threshold na 350,000, hali sa 250,000, aprobado na kan House Committee on Ways and Means. 13 gadan siyam nawawara, 14 lugadan sa epekto kan habagat asin mga bagyong Luis asin Maymay sigon sa OCD. Bagong DOH Secretary Dr. Edwin Mercado nagpasalamat kay PBBM dahil sa padagos sa pagtiwala sa iya. Sobra 2.4 mil na classrooms na danyaran dahil sa pagrapado kan bagyong Maymay asin habagat sigon sa DepEd. Sa ibang nasyon, tulo ka tawo nagadan sa Russian strike sa Ukraine. Baretang Sports, Gilas Pilipinas mapapalaban sa FIBA WC Second Round Asia. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Personal pong pinanginutan ni Department of the Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya ang pag-turnover kan 20 bagong motorcycle emergency response unit sa PNP Bicol, Kasonma, Agosto 10 sa Camp Brigadier General Simeon Ola sa Legazpi City. Formal ining naresibi ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erisito Miranda kay Bansinda Albay Governor Noel Rosal asin Camarines Sur Governor Elroy Villapuerte asin iba pa. Ang nasabing 20 behikulo didistribuer sa Albay PNP asin Camarines Sur PNP tanganing mapakaskas ang pagresponde kan mga kapulisan sa emerhensya asin iba pang insidente. Sigon kay Miranda pigalaoman na mapapakusog kan bagong mobility assets and police visibility sa mga highway asin komunidad bilang parte kan espersos kan kapulisan na mamantiner ang kaligtasan asin seguridad sa bilog na rehiyon Bicol. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Tinaawan doon ni DILG Secretary John Vic Rimulya ang unified as in whole of the nation approach sa pagsimbag sa mga emerhensya sa paayagan ginibong turnover kan 20 emergency response motorcycles, mobile advanced command post, cyber patrol, drone, mobile CCTV as in mobile holding facility sa Police Regional Office 5 kasuudma sa Campo Simeon Ola, Legazpi City. Sinabi ni Rimulya na makakatabang sa regional language support ang paggamit kan unified 911 system para magamit kan mga police personnel ang lokal na dialekto sa pakikipag-koordinar sa mga residente na nangangaipuhan nin tabang. Sa ibong nalado nagpasalamat naman si RDC Chairman asin Albay Governor Noel Rosal kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin Secretary Rimulya sa padagos na pagmomonitor sa sitwasyon sa Bicol. Sinabi ni Rosal na dakulang tabang ini sa dagdag na kakayahan kan mga autoridad para sa pagresponde sa mga emerhensya asin kalamidad. Siniguro po mga tugang ni Department of Health as DOH Bicol Senior Health Program Officer Marie Christine Therese Nolial na ligtas ang pag-distribuer na measles rubella vaccine sa nagpapadagos na measles rubella supplemental immunization activity o MRC kanahin siya sa rehiyon Bicol. Sigon kay Nolial, sa entrevista kan DCGB nyo sa programang Aramon niya to, 50 taon ang pigataon bakuna sa mga kakian, edad sagkod 59 bulan na nagpuportehir laban sa tigdas o tigdas hangin, mumps, rubella, siniba pa. Dagdag pa niya na may hiling man epekto kan bakuna dahil dit na sanaan kasong narehistro sa rehiyon Bicol kanasabing helang.
proven and tested na po ini sa pirang taon na tiga sa tauta. As in, libre po ining makukuha sa tuyang mga health center. So, ano po ang pagpaparaduaduhan niyo sa tuyang mga magurang na, di ba po, mas nakakatakot po. So, pwedeng maging komplikasyon kaning helang kung data po ini na protektahan ng mga takian pa. So, delikado po ang komplikasyon kang measles. Ang pinakaabot na po maging komplikasyon kani ay siyempre ang magadan ng aki. Sinabi pa niya na may mga kaso kanhelang na nagabat ang paggagadan kan aki na naapektaran kay ni kung kaya mas maray na mabakunahan lalo na sa nasabing edad kan mga kakian na pinaka-vulnerable sa measles, rubella virus. Apera kay ni, sobrang delikado man ang helang lalo na sa panagbabados dahil anta kon ma-expose ini sa rubella virus. Pwede makakuha ini o kung magpapadagos ang pagbabados, posibleng magkaigwan ng komplikasyon o abnormalities ang aki. Magigarumduman kasodman na formal na piglansar ang MRC kan DOH Bicol sa Ligao City kung sain ngunya na aldaw magapadagos ang simultaneous vaccination sa kada barangay sa probinsya kan Albay. Pigod ang bitan paninulyal ng bilog na rehiyon Bicol kay puan na mabakunahan ang 647,000 na mga aki kung sa insang 2,000 digdi hali sa probinsya ng Albay. 90% kan populasyon kan mga kakian edad anom sagkod 59 bulan. Kay puhan po ang tabang ng mga barangay officials, mga health leaders ta po sa barangay, mga partners and then stakeholders ta po, mga volunteer organizations kung pwede po. Kay puhan po ang health, ang sa indong tabang, ang partner ta po. Ngani, mahanap ta po ini mga kaakian na target ta. At hinwa kung aki na mawalat or dahil po mabakunahan ka aning measles, rubella na vaccine po. Tingog ni DOH Bicol Senior Health Program Officer Marie Christine Therese Nolial. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nagtutubod si Ligao City Mayor Fernando Gonzales na nasa laogan sistema kanaleko ang problema kung nata dai makabangon asin makabante sa pagtaonin serbisyo sa mga konsumidores. Sa entrevista kan DCGB News kay Gonzales, sa iyang sinabi na identified na ang problema kan Aleco na haloy nang nakakaapektar sa operasyon asin serbisyo kaini. Sinabi kan alkalde na nagkapera sa mga ini ang dakula o dakulang utang kan Aleco na uminabot na sa bilyones pesos. Dai na ma-upgrade ang mga pasilidad asin ikipahe kasabay ang mga transformer, kable, asin iba pang infrastruktura. May problema sa sistema kan pagmanihar kan kooperatiba, mantang dai nagagampanan in marhay kan National Electrification Administration asin Department of Energy an sa indang responsibilidad sa pagsubaybay sa dalagan asin kamugtakan kan Aleco. Mientras tanto pinag-ururunan ng unyan ang Renewable Energy Project na ipigsusulong kan gobyerno probinsyal kan Albay asin planong itindog sa Ligao City. Alagad piglinaw ni Mayor Gonzales na dai ininindik o direktang kaaraman sa pagtaonin solusyon sa problema kan low voltage asin perming pag-brownout sa Albay. Ang systems kan Aleco, ang mismong organisasyon kan Aleco, ang problema, taday sila nag-upgrade. Nagdadakula ang demand, di man sila nag-upgrade para pigilsaram ninda. May makakita additional transformer. Dapat yan 10 years ago, kinaag na yan. Bako nakalipas na kung pirang taon na pinatios kita, nagkaroon ng grabe ng voltage problem, lalong-lalo na undercurrent na kita, under voltage na. Dahil nga sa pagkukulang sa dakulaon, yun ang solusyon. Bako renewable energy will not solve the problems of Aleco. That is a dream. Ang tingog ni Ligao City Mayor Fernando Gonzales. Mientras tanto, 300 na megawatts hali sa pigaplanong solar panel farm ang pwedeng magamit. Sa probinsya ng Albay, may koneksyon sa panghinguha kan gobyerno probinsyal asin kaibahan ang mga stakeholders sa paggamit kang renewable energy kang probinsya sa 2030. Sa entrevista kan DCGB News kalay by Governor Noel Rosal, sa katatapos pa sa ng Just Transition Conference kanakaging semana, may potensyal na 300 megawatts ang probinsya masalangkaw sa 120 na megawatts na kaipuan na kuryente kanalbay. Dadag pa niya na naging pangaturugan sa plano ang uso sa Europa kung saan ang kada hektarya nindaga
para sa solar panel farm kayang magipag-generate nin 1 megawatt basado man sa pahayag kan mga investors. Pinagunambitan kan gobernador na dakulang bagay na papamidbid kan gobyerno probinsyal sa taon 2024 o kan taon 2024 ang planong pag-convert na maging renewable energy gamit sa probinsya dahil ang tadako nagapayag kan siya ng interest na mag-contribute nin plano. Apera digdi naghirasman na may maawot na investment o mag-invest nin multimilyon pesos para sa windmill sa Ligao, Sagcod, Piodoran, hali sa initial na 20 milyon pesos na inot ng pinagpromisa. Then mapakareta ng Aleko, pangiling ko may future kita. May roadmap na kita kasi ito ng guidance ta. Then napailing ko to sanggunian kung kay puhan kay legislative measure. Albay, Governor Noel Rosal. Suportado kan gobyerno lokal kan ginubatan Albay ang measles rubella vaccination campaign. Kan DOH Bicol na pinuunan kasuudma asin madurar sagud sa Agosto 28 ngunya na taon. Sigon kay Mayor Gemma Ann Onhoco, pinuunan na kasuudma ang pagbabakuna sa mga aki sa Mauraro Covered Court na pinanginutan kan mga rural health workers. Mismong nagatindir sa aktibidad ng alkalde asin nagpahayag nin pasasalamat sa mga opisyal kan barangay sa panginginot ni Barangay Captain J.R. Palabrica, siring man sa mga magurang na nagsimbag sa pangapodan kan ahensya na pabakunahan an sa indang mga aki. Tinaawan doon kan alkalde na padagos na masuporta ang LGU sa siring na programa na may katuyuhan na mapangatamanan ang salud kan mga aki. Tinukar sa ginibong third quarter full council meeting kan Bicol Regional Peace and Order Council o ARPOC 5 sa Campus Simeon-Ola, Legazpi City kasudma ang mga isyong pangkatrangkiluhan, seguridad asing kaligtasan kan publiko sa Bicol Region kung sa naging huésped de honor si DILG Secretary John Vic Rimulya asin PNP Chief General Jose Melencio Nartatis Jr. Kasabay man sa pagtiripon si PR5 Regional Director Police Brigadier General Erisito Miranda, mga kinatawan kanibay-bang ahensya kan gobyerno, local chief executive asin iba pang peace and order partners. Ipinagrepresentar ni Miranda ang naging accomplishment asin inisyatibo kan PNP Bicol Focused Agenda Safer Cities asin Bicol Shield na may katuyuhan na pakusugon ang koordinasyon, police visibility asin pagtatarabangan kan mga law enforcement agencies. Sinabi ni Miranda na sa bagi kan mas makusog na koordinasyon kan law enforcement agencies, lokal na gobyerno asin mga komunidad, mas naging madali ang paghatod kan serbisyo publiko. Nasa pangataman na kan Albay Park and Wildlife Rescue Center ang sarong endangered na Philippine Hawk Eagle matapos ining mailigtas sa uwas Albay kanakaaging aldaw. Na-rescue ang agila sa tabang kan Department of Environment and Natural Resources Bicol sa Paaykan Community Environment and Natural Resources Office Ginubatan matapos i-report kan sarong concerned citizen ang nalugada na raptor sa wildlife enforcement officers. Sa pangenot na veterinary assessment ni Dr. Franz Colombo na pag-araman na naluya asin malnourished ang Philippine Hawk Eagle apwera sa lugad o bari sa saro kaining pakpak asin pagkawara nin sarong kuko sa bitis. Tulos man ang tinaawan nin vitamins asin antibiotics ang raptor asin padagos na pigmomonitor kan mga veterinaryo kaibahan and care personnel kan rescue center an kamugtakan kaini. Pinag-investigaran kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa BFAR Bicol ang narehistrong fish kill sa Lake Buhi sa Cambari Resort tanganing maaraman ang posibleng kausa kan pagagadan kan mga sira asin hiwas kan epekto kay ni sa lugar. Sa pinaluwas na abiso kan BFAR Bicol, nagkukondusir nin assessment asin validation ang Fisheries Integrated Laboratory mantang nagliploy man ang Fisheries Protection Law Enforcement Group din mga personahe sa lugar para makipag-koordinar sa lokal na gobyerno asin masiguro na daim may pabakal o madidistribuer sa merkado ang mga nagada na sira hali sa insidente. Siniguro man kan ahensya na mapaluwasin danin opisyal na update sa resulta kang assessment matapos makumpleto ang investigasyon. Nagpahayag nin pakikisumaro ang Bicol University Student Council sa mga paraoma asin katutubo sa Tarlac na nagsasayuma sa mga planong may koneksyon sa Pac Silica kasabay kan pangapunan kaining proteheran ang katutubong daga, rekursos natural asin derechos kan mga komunidad. Sa ipinaluwas na pahayag ang konseho na pinamamayuhan ni Tristin Carmel de Mesa, pinag-unambitan na ang paghururon sa Tarlac anda dapat ikonsiderar na lokal na isyu dahil anta posible ining magkaigwan
pang rehiyon. Kaibahan na ang rehiyon Bicol. Tinawan doon kan grupo ang paghaadit sa posibleng pag-abuso sa kapalibutan, asin pagkawara kan diretsyon kan mga lokal na komunidad sa paggamit kan sa idang daga. Ipinahayag man kan BUSC ang sa indang pakikisumaro sa First Day Fight 2026, asin pagprotehir kaini sa pigaapod na edukasyon makabayan, makaagham at makamasa. Mantang pigduduon na anlaban kan mga komunidad sa Tarlac an parte kan mas mahiwas na pangapodan para sa diretsyon asin kamugtakan kan mga Pilipino. Oras Pilipinas. 17 minutos makalis, ana alas 7. Kini po ang DCGB Bareta alas 7. Bareta sa Lado Nasyonal, masunod, makalipas lang kini. At ito ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. BC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. BC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. BC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. DZGB Bareta alas 7.
Oras Pilipinas, 20, makalipas ang alas 7 ng pag-aaga. Inaprobara na po kan House Committee on Ways and Means ang House Bill 10345 na nagpapalawig sa tax exemption threshold sa 350,000 gikan sa presenteng 250,000 pesos. Sa irarom kan propestong ley na pigsumiter kan ni House Speaker Boje D as in Majority Leader Sandro Marcos, ibubugtak ang mga obrerong may annual taxable income sa kodya 350 sa irarom kan zero income tax bracket kay bahandigdi ang pigbubusol ni Presidente Marcos na tax relief measure sa sayang State of the Nation Address o SONA kan uminaging aldaw. Nagpasalamat po si Dr. Edwin Mercado kay Presidente Bongbong Marcos sa padagos na pagitiwala kang presidente sa iya. Kasunod ini kan pagkadesignar sa Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth, acting president as in CEO bilang bagong sekretary kan Department of Health. Sigon kay Mercado, malinaw ang direktiba kang presidente asin kan sa indang prioridad na sigurohon na sinda totalmente naka-align asin ready na sa pinautob na sa iyang direktiba. Sigon kay Mercado, makipaghuron siya kay Ayala Healthcare Holdings Incorporated, Chief Health Officer Beverly Lorraine Ho na masalida sa iya bilang PhilHealth President as in CEO para tukaron ang sa indang shared priorities. Nagpasalamat man si Mercado sa salidahan niyang sekretary kan DOH si Dr. Jose Folhante Jr. na nag-resign dahil sa health concerns. Kinumpirmar kan Department of Education na nadanyaran ang 2,424 na classrooms dahilan sa pagrapado kan bagyong Maymay. Asin habagat, base sa datos kan Disaster Risk Reduction and Management Services kan Department of Education na nasa 403 na naraot, 505 ang grabing nadanyaran, mantang 1,516 ang nagsapanin minor na damage. Narestro man ang mga nadanyaran na classrooms sa region, Cordillera, Administrative Region, asin Central Luzon. Apera digdi, inireport man kanahin siya ni gwapang mga kagamitan na nagdanyar arog kan mga tukawan, information and communication technology equipment units as in learning materials na nakaapekto sa klase sa mga apektadong lugar. Mientras sa sigon sa DepEd DRRMS, mangingipuhanin sobra sa 74 milyon na pondo para sa pag-irahay kan kabilugan na 1,516 na classrooms na nagsapar din minor damages. Bilang kasimbagan, sinabi ni Education Secretary Sani Angara, nailalansar kan DepEd kay bahan ang Department of Labor and Employment ang pagtipon sa 2026 tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers. Brigada Eskwela sa immediate disaster cleanup mechanism para sa pag-irahay kan mga apektadong classrooms. Inot nang sinuspender ang klase kasudma sa dakol na lugar sa nasyon dahilan man kan pagbuburbigla asin nagukusog na pag-uran na nagresulta sa mga pagbaha. Uminabot sa 13 ang narehistrong nagadan darakan Bagyong Luis. Maymay asin habagat sigon sa pinakahuring record kasuhapon kang National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa nasabing numero, 7 ang nagadan darakan landslide sa pagrasay nin daga. Gikan sa Benguet, 3 man ang nagadan sa Rizal darakan rockslide asin pagkatumba nin kahoy asin tulong individual na nagadan sa Batangas dahil sa pagkalunod, pagkakuryente asin landslide. Mientras na 14 man na individual ang narehistrong lugadan dahil sa pagrasay nin daga, aksidente sa behikulo asin makusog na pagbulos nin tubig. Mantang siyaman ang na-reports na kan NDRMC na nawawara kung saan ang pitudigdi hali sa Bagyo asin ansaro sa Atok Benguet dahil sa landslide asin saro man na na-report na nawawara sa Batangas. Oras Pilipinas, alas 7:25 nin pag-aaga. Bareta po sa luwas ka nasyon na sin sports, kasabay si Nicole Ann Gloriani. Good morning, Nicole. Good morning, BP. Good morning sa mga parantabay. Gadan ng tulo katawo matapos ang airstrikes kan Russia sa Ukraine. Kaibanan sarong aki sa nagadan harani sa capital na Kiev. Ang nasabing pag-atake nagkapirang aldaw sa naa nakalihis matapos ang pag-atake na guminadaan nin 21 katawo. Nagkapirang edipisyo 1 na nagsapar nin danyos maging ang mga lugadan na nakaparada hali sa nasabing mga tinamaan na building. Nasa Belgrade, Serbia naman si Ukraine President Volodymyr Zelensky kan mangyari ang pag-atake. Nakatalaan ining makipaghuron kay Serbian President Alexander Vučić para tukaron ang ekonomiya, security issues asin European Union.
Sa Ladukan Karawato Sports, mahahampang sa matinding hagyat ang Gilas Pilipinas sa mga paabuton na torneo. Ini dahil ang second round kan FIBA World Cup 2027 Asian Qualifiers mapuon na bago matapos ang bulan nin Agosto sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Matangan Asian Games gigibu sa Setyembre sa Nagoya, Japan, kung saan madepensa kan sa indang corona ang Gilas Pilipinas. Dahilan kay ni pigahanda nin husto ni Gilas head coach Tim Cone ang sa iyang team para sa duwang importanteng tournaments, pero inako kay ni na dakulang kawaaran sa team si Kai Soto na dahil sa dakulang kontribusyon kay ni sa opensa as in depensa. Siring man maswerte ang Gilas dahil may hararom ining lineup din mga players na gustong sumakat as in panuan ang mga bakanteng posisyon. Kay ba nadigdi si Kevin Kembao as in Carl Tamayo. Makakalaban kan Gilas Pilipinas ang Hangzhou Asian Games silver medalist Jordan sa FIBA World Cup qualifiers sa Agosto 28 as in ang dating Asian champion na Iran sa Agosto 30. Mantang sa Asian Games ang Pilipinas nakasabay sa Pool C kay ba ng China, Bahrain, asin Kazakhstan. Iyan ang detalyas kan barata sa Ladukan Libongasyon asin Sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Kunyan po mga tugang sa detalyes kan kabugtakan kang panahon, hali po dyan sa Pag-asa kasabay si Alexis Rivebar. Para po sa tuyang weather forecast and update, ngunyang petsa 11 ng Agosto, aldaw ang Martes, ang southwest monsoon man girara nakakaapekto sa bilog na Bicol region. Asahan niya to ang bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulupulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldolan mamamatian sa kabikulan ngunya na aldaw. Moderato sagkod sa makusog na duros, hali sa timog sulnupan ang iiral na may katamtaman sagkod sa makusog na pag-alonin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon, tigatayang maabot ng 26 to 33 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring, tigmamonitor taman giraray itong bagyo sa luwas ng ating Philippine Area of Responsibility, si Tropical Storm Pelu, na sa ngunyan ay nasa distansyang 3,355 kilometers sa sirangan ng extreme northern Luzon. So may karayuan na itong bagyo at itamantiga expect na ito ay maka-apekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Maliban dito ay wala na kitang nahihiling na LPA or bagyo na posibleng maka-apekto sa mga susunod na aldaw. Bali, yun po sa tuyang forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Ruiz-Vipar po. Mga tugang iyang pandetalles kan mga darakulang Bareta Kanalaw. Ini po ang DCGB Bareta alas 7. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Si Nicole Ann Gloriana sin Sharon Mileron kasabay si Jenny Balyaran. Sering man ang report kan Mega Force Patrol. Asin po sa pangaran kasto yung pag-iribang newscaster digdi Jasmine Baloloy and Nicole Ann Gloriana. Ini po si Henry M. Ang Bareta o kaya ang Hapot. Masunod na. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga. Ang hapon. Masunod na. Pagkalipas lang